Bagwi short ni bisingo je saimansa KSF ni wngwi abono ang try khaiyanw. Tini 1968 ni je tinoro picture o chwng nukha chini founder GS rokni, founder president. Omo hai khe tini TSF dophani bagwi samung khai phai. Fresher je social meet obo Tripura hasteo TSF no first chengo. Shillong o bo TSF no first chengo. Chwng Tripura se swkang Shillong o fresher khaikha, amoni ulo chwng TSF Tripura o khaikha. Amoni main aim and objective wngkha chini kwbangma student rok Agartala phaiwi sini laiya, malai laiya, abono kaisa jaga achugwi bisi bosorni puila o jephuru college first year chengo, ek mas rokni bisingo no fresher chengjago, tamni hwnkhe jotono sini laiwi chwng communication tongna bagwi a naharmungno naisigwi no TSF ni freshers camp. TSF ni je songchanairok, bongni naharmung belai khe foresightness, belai kotor. Bobishoto naisigwino borok samungno cheng phaimani. Tabukbo chwng omono continue khai tongo. Tabuk chwng nugo ang je swkang sai fresher kaisa cultural meet kahai cheng thang sio. But TSF ni fresher meet program abo just cultural ya. Oro chwng kwbangma sijaknai okra rok kok khwnawi, kwbangma dophani kok khwnawi chwng future o bahai khe abo thangman abo bo chwng oro educate mano. Chwng TSF rok sudo freshers khaina simi ya, chwng tei freshers ni loge loge kwbangma samung khai phaijak. Tabukbo kwbangma samung khai khe tongo. Tini saka chini Kokborok kok narwkthani, chathai narwkthani, ri kanthani, culture narwkthani TSF obodan tongo. Aboni logi logi dophani je kwbangma manthai, chwng je seplejak tongmani, aboni khorang tisana TSF khai phaio tei khai tongna nangnai. Chwng tini nugo, chini je main demand tongmani 1968 ni simi, chwng tini aro minority wng thangkha. Tamoni bagwi minority wng? Ekta no karon, chini aro phatar ni, chini neighbor country ni borok phaiwi chwngno, chini aro borok capture khai paikha, aboni bagwi chwng tini minority wng thangkha. O je demand je illegal migrants je main factor. Illegal migrants chwng tini khorang tisa phaikha. 68 ni simi khorang tisamang tisamang tabukbo chwng kwbangma CAB wngkha, NRC ni case khaijak, file choli tongo. To kwchar majra chwng tabuk pogwi tongo. Chwng satai kwlaio. Illegal migrants means suno aro kubuni dophani simi ya, jesa dophani phano wngthu. Oboni je effect chini somaj o, chini society o, chini je haste o, amo belai khe kirima sisa. Tini illegal migrants ni aro phai capture khai paikha, phatarni borok, borok rang gwnang, poriwi educated wngwi Tripura hapaio, chini jaga sego, chini national threat wngo, national security ni factor tongo abo. Chini manthai, chwng je man tongmani, abono borok phai sekbaio. Chini je quota rwmani bebak phai sekbaio. Aboni bagwi o issue, omo belai khe kotor. TSF rok khorang ma tisanai. Chwng 2019 jora, sudu illegal migrants ni chwng guli kokjakha. Chwng case khlaikha. Phiyaba issue chwng kisa kisa silent kahai nuk tongo. Tabuk khe tamo Tripura o chwng last koyek maso jephuru Bangladesh o gondogol lama Tripura o phaiwi illegal migrants habai. Daily paper o chwng nukha khe char panch jon, 10 jon police bai manjakma samswk. Khogwi koijon phai tongkha amo to saimanya. Tabuk soi soi tabuk je Tripura haste saloknai je kok wanjwi sanai bosong borokno paper o ma tisakha je bidesi, oboidho bhabe bidesi rok agomon. Bo jaga phai sokphaikha. Chwng Tiprasa khe tabuk silent chwng thangjago. Obo suno wanjwini bagwi hamya ya, Tiprasa ni bagwi hamya ya. Je jodi wanjwi phai tongkha wanjwini bagwi boni manthai khe segwi nanai. Chini Tiprasa phai tongkha Tiprasa ni manthai khe segwi nanai. Illegal means illegal. Omo dumping ground ya chini o haste. Aboni bagwi o issue khe jor taka chwng tisatai. Future o chwng minority tabuk chwng census thangkhe chini borok minority ni je percentage tongmani twrwk twrwk tabuk komi thangnai. July maso je factor, August maso je Bangladesh o gondogol tongo, koi hajar borok habai oro settle wngkha chwng tabuk saimanya. O issue rok sudu amo chwrai rok educate mane je student bai related. Tamni hwnkhe borok phai nini quota seknai. nini job seknai, nini business facility seknai, nini jaga seknai, nini security ni factor tongo, aboni bagwi chwng obono belai khe importance rwthai. Sorkar bo rwthai, chwng sorkar no pressure rwthai. Chwng nugo, kwbangma chini bororok issue kwtal kwtal phaiwi dopha swkangnani bagwi try khaio. Tabukni je society o ani swkang swkang sai thangkha drugs, amtwi factor no. Phiyaba kwbangma issue tongo. Jeta chwng oro tabuk ang sana thangkha kwbang lok nangmani bagwi ang kolok saliya. Je short khe sai thangmano amo sai thangsino. TSF phaitini chwng, tini oro chwng Rabindra Bhavan hai jagao chwng ma khaikha, khub kaham tabuk position o tongo. Chwng Dasarath Bhavan, kono mote chwng town hall rok ma naharo. Tamni hwnkhe chini thani finance ni obab tongo. Kebengmung tongo. Tabuk TSF phaitini kha khaio je kuno TSF freshers o ta thangdi hinwi kebo mana khainai kwrwi. Aboni bagwi o jora kaham. Chini bwskango chini chwng omo hai jora phaikha je kuno MLA minister no chwng TSF ni program khobor ri maya, khobor riwi borok chini oro phaiya, phairakya. Phiyaba tabuk chwng tini nukha je minister phaijak. Chini oro MLA, TSF ni ex president MLA chajak, kwnwi chajak, tei ex president kwbang EM rok wngjak, MDC wngjak. That means o jorao chwng issue naisigwi samung khaikha. Norok khub jora kaham o tongo. Jora kaham means omo hai je nwng responsible komwi thangmani. TSF emon ekta organization, je kaisa umbrella, o umbrella jottono kaisa thansa o torinai kaisa umbrella. Jekunu issue, bui khorang tisa ragya, bui party ni tamni lobby base, boni kaisa protocol tongo, khorang tisaya phano TSF tisa rago, pressure rago. Tini chwng nukha, chini bwskango Roman script ni je issue phai tongmani, assembly o kok sama nukha. Chwng Kokborok Roman, Kokborok no primary level to higher secondary, university jora phwrwngnani bagwi je demand khai phaimani, amo chwng mankha. Phiyaba chini script no twi chwngno dilemma swnam tongwi. Tabukbo chwngno thwngwi tongo. 2023 ni, 2024 ni puila Bidhan Sabha o chwng nukha, Roman script bai kaisa concrete solution phainai. Phiyaba tini tabuk next year exam cholna nai tongkha, tabuk phano kuno solution kwrwi kho. Aboni bagwi chwng khorang ma tisanai. Chini thani tribal welfare minister phai thangkha, khub kaham kok bini bo fake no, kwbangma borok fake identity swnamwi student ni scholarship man tongo. Phiyaba question omo tongo. Jekunu department ni scholarship, National Scholarship Portal o jekunu department tini oro SC tongo, OBC tongo, general tongo, minority tongo, jotono time to time man thango. Phiyaba Tripura ni khe tamo ST rok khe khali movement khaiwi time July, August, September, October tabuk maya tong. O fact suru tini 2024 ni ghotna ya. 2014 ni simi jephuru NSP wngkha, online scholarship chalu wngkha, aphuru simi no o je problem chwng face khe ma phaikha. Always kaisa thangwi jaga jaga thangwi movement kha khai solution khaio, next year khe same problem. Abono chwng department amo kaham khe manani. Pressure ma rwnai tangwi khe tribal ni je manthai khe chwng movement khai manana. Jemon central scheme abo. Already borok PMS o nono money transfer khai hojak. Nini oroni je official boni ignorant ni bagwi, borok abo responsibility nai khaya ni bagwi no tini chwng a problem face khai ma tongo. Tongkhe to chaphamo chwng kok salai ma teibo. Omo hai issue chwng bwskango kwbangma phainai. Chwng nugo kaisa issue kwbang thangkha tei kaisa issue phaiglak ni amtwi ya. TSF no kaisa organization, je organization always tongna nangnai. Sorkar no kaisa pressure group, je kuno government no ruling tongnai wngthok, opposition tongnai wngthok, borok pressure barinai. O issue no khorang ma tisanai. Wngwi mano bong thani abo importance ya. Dophani je kuno issue phaikha, abono TSF phatar tei khorang tisanai, memorandum rwnai, abono loge loge chini je leaders tongnai rokno bo bisingo thangwi khorang tisana bai pressure nangnai. Aboni bagwi TSF chini dopha no mwthangna bagwi TSF jeska bono kwrak mangnai, bwskang agwi ma thangnai. Support ma khainai chini. Tabuk chwng nugo kwbangma issue rogo. Media rokni khub importance role tongo. Ang media tini TSF bai phaikha, chini koyekjon media achukjak wngmano. Emon koyekta issue no swnamjak social media jug. Just views mana bagwi, TRP mana bagwi, issue chikon chikon no just borok phunugwi. Borok je borok kok dab rinai, bini kunu background kwrwi, background bahai borokno 420 borok no hero swnam tongwi khe. Chini borok views nugo, nayok, naithok nugo. Tei omo media ni kaisa importance role. Nwng bomo hai borokno hero swnam tongwi. O borokni background tamo, bahai khe borok thokai hai tongkha bo. Aborokno se chini chwng jaga jaga chwng nukjak. Aboni bagwi media bo chini chwng 90% borok tabuk social media, YouTube nai, YouTube base chini khobor. Kaisa practical je fact khobor no phunuk khe sao. Koyekta khobor bai chini borok thokajagwi, thokajagwi lama kwlai khe se aphuru se borok kha si. Aboni bagwi ang media rok konya o platform twi TSF ni wngwi nokni responsibility bo norok buji di. Ama hai, hanya unnecessary borok, unnecessary issue no twiwi media bwskango kok kotor kotor sanai no nwng views mana bagwi share khainani, viral khainani abono stop khai khai kwlai. Chwng tini TSF to chwng kok bo khwnalaini amoni logi logi chwng tini bwskango phai chini sinilaimung wngnai first year rokno. Aroni bisingo kha khai naklai bo bongni Mister Freshers and Miss Freshers rok introduction program tongnai. Omo haino, amoni ulo chini cultural program tongnai. Chwng dophani tei je kok khnamani a bising bising chwng enjoy khai nangnai, bisio chwng waisa wainwi enjoy khai nango. Enjoy no nango student life o. Aboni bagwi TSF uansukhe agini simi no puila o khe chwng serious kok sawi dophani problem, abono bahai khe tackle rwna a kok rok khnamani pore sarik jora khe kisa chwng enjoyment, refreshment mana bagwi cultural program nangjak. A uansukmani 2019, 18 ni simi no uansugwi amo hai khe freshers chalo haijak, chwng amo tabuk continue khai tongo. Kwbangma TSF ni uansukma kwrwng rok bisi kwcham borok kwbang swkang no amo uansugwi khai kwlangjak, chwng amo continue twlang thang. Aboni bagwi ang tei kok lok liya, nwng kok sanai tongo.